Tetere. FreeBSD. Mida ma saan öelda FreeBSD kohta? Meil on 2 tõmmist siin. Igaks juhuks, kui ma ei ole võimeline seda paigaldama. Aga vaatame, mis saama hakkab. Okei. FreeBSD 64-bit. Okei. See on õige suurus. Ja pup. Nii. Jesus Christ, okei. Ilmselgelt meil on vaja rohkem tuumasid, ma kasutan seekord 3-4 tuuma, ma ei tea. Paneme 90%, mis ta ütleb. Okei, ma saan aru, mida ta mõtleb. Okei, PNX. Kui seda vaja ei ole, siis ma ei hakka seda sisse lülitama. Pulse. Ma ei hakka nendega jamama. See on bridge adapter. Muidugi meil küsitakse, mida ma käivitan, nii et FreeBSD 5. Okei, vaatame, mis juhtuma hakkab. Okei. Okay. FreeBSD. Let's see what this is. Welcome to FreeBSD. Would you like to begin your installation of use? Okay. Seega meil on huvitav installer. Meil on shell, mis ma oletan, et on käsurida. Live CD, mis võimaldab meil katsetada või installida. No, proovime installida. Vaatame, kui hea kogemus sellel on. Wait. Test Estonian keymap. Õ-tähti tööta, aga see on okei. Sellepärast, et continue with this host name. Nii, mida me tahame installida. Kõik peale siis, ma ei tea, igaks juhuks, kui meil vaja läheb. Query root on CFS, UFS, manual. Okei, proovime automaatselt setupit. Okei, tundub okei. Mirror swap partition for redundancy. Encrypt swap. Okay. Breaks crash stamps. Huvitav küsimus, miks te peaksite tahtma swap partitione nagu võib-olla selleks, et kui sa tahad, et see opsüsteem oleks nagu stabiilne või midagi sellist nagu what? Install. Meil on olemas software RAID valikud. Me teeme no redundancy. As sensor want to destroy the current contents. Yes. Okay.
Select the password of the system management account. okei okay. Paneme väga turvalise parooli. Okay, network interface. Would you like to configure? Yes. Yes. Okay. Vaatame. Would you like to configure IPv6? Yes. No. Would you like to stateless? Yes. Vaatame, kas ta annab mulle võimaluse lihtsalt auto testida. Euroopa. Estonia. Does the abbreviation is look? Yes. Can do stuff. I'm gonna skip through that. Skip. Local caching, editing this room, secure shell daemon. PS2 mouse pointer on console. Yes. Synchronize system network. System network time. Okay. Processing. Okay. Ma ei näe tervet teksti. Processes running in jails. Kas see on mingisugune sandbox? Send mail service. Ausalt öeldes mind ei huvita see. Okei, vaatame, mis see on. See on nagu mind nagu huvitaks see süsteem nagu üldse. Yeah. UID. Login group. Ütleme users. Okay. I don't care. Change root password. Okay. Apply configuration. Would you like to open a shell for new in the new system to make any formal? Say no. Reboot. Kas ta välitab meilt CD? No. Yeah, try BIOS drive C is disk 0. Boot enter. Okay. Whatever. Cool. Okay. Cool. Meil on man, mis aitab meil hakkama saada. Mis käsklused meil saadaval on? Okay. Yay. That's Xorg stuff. To less. Okay.
I'm just hoping. Oh, we have X-Fork. Yay, meil on X-Fork. meil on töötav aknasüsteem. Aga meil ei ole addition'e. Firefox töötab. Jep, Firefox töötab. Seega see on Firefox FreeBSDs. The GM. See oli hea märk. Ja me oleme samas. Oh my god. Okei. Sessiooni on. Yay! Okei. Yay! Me saame midagi teha. Okei, display. Ma tahan seda. Yay! File manager, mis on Thunarai, ma arvan. Jep. See XFC väike teema siin ei ole isegi kõige hullem. To be honest. Creeper, dark. Okei, see on palju fancy. See on meie see on XFCE FreeBSDs ja nagu te näete, siis FreeBSD on täielik peavalu. Aga see on kasutatav, mis on siia sisse ehitatud veebibrauser. Okei, ta kasutab Firefoxi ja määrab Firefox minu väikebrauseriks. Kas me saame vaadata YouTube'i, see on küsimus. No. Me ei saa, sest me oleme ühendatud internetiga. Ma olen. FreeBSD. Nagu te näete, siis see on võimeline mängima YouTube'i videosid ilma probleemideta, isegi kui driverid ei ole. Okei, see video on 60 fps, aga see ilmselgelt ei ole 60 fps praegu. Nagu te näete, siis see on võimeline mängima HD kvaliteedis videot, aga mitte 60 fps videot. NeoFetch, kas siin on NeoFetch? Jep, siin on NeoFetch package install. NeoFetch lihtsalt selleks, et näha, mida ta näitab. Siin on paketi installimine parema vaatega. Neile, keda huvitav.
see on siis jah, FreeBSD. Nii et FreeBSD on täiesti nagu lõputult isikupärastatav ja kohandatav täpseks kasutusalaks, milleks te seda soovite. Muidugi teie peamise operatsioonsüsteemina FreeBSD-d on võimalik kasutada, aga ütleme nii, et see ei ole soovitatav, sellepärast et nagu te nägite, te peate kõvasti vaeva nägema, et jõuda üldse mingisuguse töölauani. Et kui te väga tahate, siis seda on võimalik kasutada. Aga kui te olete selline tüüp, kes tahab midagi, mis oleks kohe valmis ja kohe töötaks, siis FreeBSD ei ole mõeldud teile.